Hello, is mission Mícheál chun de príomheficeach ar ranna na Gaeltachta sa rion turasóirta cultúr alainn Gaeltachta sport agus meán. Agus tá áthas orm bheith taú le fuireann under the depth i DCU agus ag bhailiú ólas amhain le cuasaí aistriúcháin idir seo agus déile seachtain na Cásca. Tá DCU ag iarraidh gach ceann go 19 Roinn Stáit a gcuid cód TMX a rion sló. Siad tá cód TMX na cód ar bhfuil na heistriúcháin ar fad is tá fáilte ag mhuir ranna thar na blianta. Nuair a rionann sib an ábhar seo le fuireann DCU agus na taidirí tá gobarn sin, tá sib a cabhrú agus taú le dulcan cinn technolóid na Gaeilge inis agus todhchaí. Níl 76 gan cód TMX seáid, níl oraí ach gula deangáil leis an comhlachtach soláthar aistriúcháin riamh agus é iarraidh. Nuair a sheolann siad an cód TMX thugad, is féidir le gula deangáil le fuireann DCU agus é a rion siúd. Tá cuid go na 19 go Roinn Stáit tar éis an obair seo dhéanana haghaidh mar rion hain snáda. Tá muid ag iarraidh inis ar na ranna eile. Gula deangáil leis na soláthairí aistriúcháin na taú agus an cód TMX seo áil agus é a fur fáil go fuireann DCU. Bháilinn go mbeadh sheoladh dianta idir seo agus an dára lá go mí Aibreáin, sé sin déile seachtain na Cásca. Le tuile ólasáil, tá deangáil le fuireann under the depth DCU ag fuireann SAN ag DCU.ie, sin FOIREANN SAN ag DCU.ie. Cabharlinn todhchaí na Gaeilge agus na technolóid na Gaeilge a chuircinn cinn le bhfuir de. Gur maith.